です。Rõuge jääväljakul leidis aset kohaliku spordiklubi eestvedamisel korraldatud jäähokiturniir Rõuge Cup 2012. Osalesid hokiklubi Rimi Tallinnast, Riskeru Bullid Tartust ja ühisvõistkond Rõuge Snaiprit Metsavenna talu. Uudistasime meiegi, kuidas turniir sujub. Esimene veerand on läbi ja kuidas siis nagu kommenteerid mängu? Päris hea on tegelikult. Et arvasin, et läheb hullemine. Praegu palju seis on 3-1. Teine viis. 3-1, jah. Ei ole väga hullne. Üks joppas meil ka sisse. Päris hea. Aga noh, kaitses peab rohkem tööd tegema. Kuidas siis tundub see Rõuga jääväljak ja looduslik jääk? See on väga hea. Võib-olla isegi öelda, et äkki natuke parem kui Viljandima. Ja kuidas siis mäng sujunud on? Paha, natuke väsitav. Kuidas siis praegune mäng on sujunud? No nemad on nii palju väsinud, et juba tekib mingi näiline tasakaal. Muidu nad on meist ikka mänguliselt kõvast üle. Aga kuidas siis see uus jääväljak tundub? No super. Isegi sellise ilmaga on tip-top täitsa hea. Ei no väga on huvitav, aga no, rohkem ära vaid võiks olla. Vahet ei ole kummale poole. Turniiri võitis hokiklubi Rimi Veskiõru Pullide ees. Võõrustajad jäid küll viimasteks, aga rõõmsad olid ikkagi. Seekordsel turniiril kaotati poole väiksema skooriga kui möödunud aastasel ning võistkonna tase on pidevalt paranenud. Saaks vaid treenida pisut rohkem, kui vaatud jääväljakul ilmataat lubab ning ega need võidudki tulemata jää.